Bonzour lekip, bienveni dan Ti Bidze. And in today's episode, we have the one and only Lydia Nunn avek nou. Lydia, ki manier? Salut, salut tout le monde, mo bien, to mem? Sa va, sa va, sa va. Ale, Lydia. Mo paret bien, non? Paret bien fresh. Ale, Lydia, eski to kone se kwa Ti Bidze? Anfin, dapre mo lozik, ti bidze ve dir enn ti larzan ki to kapav met dan sa ti portmone la. Exactement. Be la, zordi, mo donn twa enn challenge. To bizin rod bann bedding essentials pou mwa. Se sa le challenge, avek enn ti bidze. Pou twa? Mo bann gou extravagan, mwa, selman. Wi, wi, to surprise me, girl. To pe rod surprise. Wi. Ale, mo surprise twa la. To pare? Nou ale, nou ale. Kiseki mo bizin pou lasam la? Epi de lorye, zisteman. Sa, qu'est-ce que c'est ça? Ergonomic design, vinn ek pillow, ma ser, we. Bon somey li pou fer ar sa. Ar sa mem. Ti la mo fini gagn lorye la, mo pou bizin, we, kwet. Enn summer blanket, sa mo bizin la, mwa. Mo extravagan, mo. To gagne. Yanis, mo vini. Alor, so lili pa pou kapav res touni. Donk, mo bizin enn dra ous, enn dra pla ek enn lorye. Ale, Lydia, to'nn bien fer shopping? Montre nou ki to'nn pran koumsa. Ale, mwa, mo anvi abiy to lili, mwa, to pe konpran? E la, mo koumanse depi le debi avek mo dra ous super. Alor, kouma to pe trouve sa dra ous la, li pa mem kouler avek to taie d'oreiller, avek to dra pla, me selman li dan le mem tem. Li dan le mem tem. Se dan le tem fey. Me li pa mem kouler, koumsa kan to vini, kouma dir, to mem, kouma dir, avan to gagn somey, to pa tro kone, kouma dir, to astonish, me, waw, anfet, to vini, to fer waw, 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 to konpran? Anfet, to kone, mo bien kontan feyaz. Se sa. Mo kone to bien natirel. Vwala, sa se to dra pla. Ok. E sa se to taie d'oreiller. I love the color. Me ki di taie d'oreiller, Yanes, di lorye. E sa lorye la, Yanes, se pa ninport kwa sa, hein. We. Sa mo kone to mank somey boukou. Kan mo trouv twa, to paret fatige, mo aste enn lorye kouma to poz latet, to dormi. Waw, sa mo pa gagn douler likou, non, non, sa. Ditou, rien trape, peze koumsa la. Mwele, mwele, mwele. Waw, ok, waw. Trouve mo ker pou twa, mo kone ki to bizin, mwa. Me pa fini, pa fini. La, nou omilie letan la, fer so, fer fre, to pa tro kone, to pou... We, pa gagn konpran. Dan plas to aste sipa ki zafer, kot to pou kouver, bizin tir enn kote lipie deor, pran sa kwet la, se enn summer kwet, enn summer blanket. Summer kwet. We, setadir kan to met li lor twa, to pa gagn extra so, me selman li ed twa dan sa ti freser la, kouma dir, li ale avek letan. Ok, sa pa bizin met lipie deor, lipie andan, lipie deor, lipie andan. To res ladan mem, to pa gagn ni tro so, ni tro fre, li gard twa bien in good temperature. I like that. I like that a lot. Apre, ti dernie, touzour, to kone pa si mo mazinn twa. Dir mwa. Sa se pou twa, avek tou mo leker, mo ofer twa sa. Waw, se kwa? Se enn incontinence waterproof pad. Sa ve dir, si to ena enn ti inkontinans, enn ti aksidan, inn tro bwar delo, apre inn bliye pipi leswar, pa gagn traka, to kapav pipi lor to lili, parski to ena sa. Ki to panse, Yanes? Kouma to kone mo pipi lor lili? Pa bizin kone, mwa, kouma mo get twa, mo kone. Ok. Wi. Ale, baby, Lydia, nou fer enn kalkilasion. Mo fini kalkile, mwa. Ale, be kalkil touzour. Atann, nou gete la, hein. Ale, gete. Sa, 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 sa. Wi. Sa. Plis sa, sa, sa. Plis sa, sa konbien? Plis sa, li fer twa 3600, Lydia. To slightly over budget, parski to ti ena enn bidze de, drum roll, 3500 roupi. Oh, yo. Me to kone ki to fer? 100 roupi, Yanes. We, me sa pa pran, parski mo pa servi sa, mwa. Mo pa pipi lor lili. Pa pou pran, e sa mem ti mo favorite, we, korek sa. Pa pran li, be aster to pas lakes touzour, sa se bann zafer ki fer, parski kot Manjoo ena zis tou. Ki to pe rod pas lakes? Se mwa ki pe pey sa pou twa. Be wi, that's the challenge, Lydia. Fou, katriem epizod, to pa konn nanye. Me sa ve dir mo kapav pran sa, alor. Se mwa ki pe pey. Oh, tou mo leker, mo ofer twa li. Ale. Li pa ser nanye sa, li pou ed twa sa. Ale, be nou ale, nou ale, nou ale. Pran li pou twa. Lekip, mo espere zot inn kontan sa epizod la. Fer mwa kone an komanter ki zot anvi gete ankor dan enn prosin epizod. Sur ce, bye bye! Manjoo, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion.